Seki inn fer avek Akil zordi, se kler e net ki pou ena lezot avoka ki pou arete. Li kler e net ki pou ena lezot avoka ki pou refiz zot kosion. Li kler e net ki pou ramas bann avoka tar e apre pou fouy dan zot portab e lezot pou konn plis linformasion dan le but de pli mizle lezavoka, fer bann avoka per, fer bann aktivis per, fer bann ki pe dibout per, e nou pe al de plin pie dan enn diktatir. Avan, li ti sournwaz, me la, nou pe rant kare-kare dan sa peryod kot si dimoun pa mobilize, dimoun pa konn organiz li, e pa disipline osi dan lorganizasion pou fer bann zafer, li pou tre, tre difisil pou zot. Donk, dan sa ka la, se kler e net kouma ena mwa, mo kamarad Ruben, mo kamarad Sanjeev, ki nou swiv sa depi lematin. Nou ena pou dir ki bizin konpran klerman ki lapersonn ki tap kout pwin, li pankor ena okenn kes kont li. E la pe tir agos, pe al atak enn lot dimoun ki montre ki tel dimoun inn fer enn aksion an tout inpinite, devan lapres, devan tou dimoun, e inn bles enn kikenn ki an detansion de lapolis. Donk sa demontre ou, enn zafer kler pou mwa, demontre ou ki ena sertin dimoun pou kouver sertin dimoun pou ki pa ariv nanye. E nou rol mintnan, se fer de sort ki tousala. E donk, ki pou ena, demin pou ena enn kes an Kour Siprem, se lor seki nou apel de, kouma sa apel la, pou ena nou kamarad Shakil, pou ena nou kamarad Sanjay Bokhoree, ki pou devan Lakour Siprem. Pou ena osi bann kamarad isi la, mwa, Ruben avek Sanjeev, e tou lezot kamarad. E sa, se enn lot kes ki pe ena devan Lakour Siprem, devan le ziz, se le ziz Chan ki pou ena, hein. Inn avoy enn seri de polisie depi boner so lakaz, sa osi bann ti trwaziem manier ti ena inpe tansion ant avoka e bann anketer, sa osi nou kone, kan ena bann tip de tansion la, se ki zame li zwe an faver d'enn dimoun ki'nn arete, e dan sa ka la sirtou, kan enn avoka ki'nn arete, pa pou fer enn ofans, me enn avoka ki'nn arete pou rod laverite, li kler e net, ankor enn fwa, ki ti pe al ver so larestasion. E nou bizin dir bann dimoun, si pena apel, konbien apel nou pe fer? Sa lekip la inn ranpli fer lapel lor lafer Kistnen, tou dimoun fini bliye Kistnen zordi. Ki arive la, nou fer enn lapel, demin dimoun vinn donn nou informasion. Lan dernie pou ferm nou, sa dimoun ki pe done kisannla inn touye la, li pou deor, me samem ki zot pe rod fer dimoun konpran. Pa koze, pa ouver labous, pa ekrir, pa dir nanye, res trankil, aksepte, zwe rol tchatwa, to pou korek. E nou pa kapav korek. E dime, se enn zour memorab osi demin. Demin nou pe selebre, e selebre parski ti enn gran dimoun. Nou pa dir ki zis memorize, selebre lamor de Sir Gaëtan Duval. E donk, pa oubliye ki Sir Gaëtan osi ti ferme. Pa oubliye osi ki sak fwa li dir mem langaz ki nou kamarad Sanjeev inn dir, sa parfin de fin de règn. E osi ki dimoun bizin defann si zot anvi viv dan enn demokrasi. Dimoun pa kapav atann bann dimoun vini kouma Zorro ki defann pou. Nou tou ansam nou bizin defann. E bann zournalis osi bizin zwenn dan sa konba la, parski si zot pa zwenn dan sa konba la, fer enn tipe kouma sertin pe fer dan samdi, dimans, inpe tchatwa, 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 be nanye pa pou bouze. Donk, mo dimann bann dimoun mobilize, ler, kouma kamarad Sanjeev inn dir, Ruben inn dir, ler e tre grav.